Horas madihamu amanami dohot inanami na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pajupay tamu sede program sulu-sulu do hatam. Imana penatupan dari bagai penginjilan jilefai manang sodang bertanau di Indonesia. Au pendeta huntal manalu giot patariason hatane di batatu hamu. Alani jumo lumah tamar tangiang. Maulay atama diho ale di bata nami di bata jahuba. Siala di bagai serem bason buru pihamu begi hatami. Huboto jala tunghu persehami. Ya hatami hati kosan, hati goran jalaguk huasom doi. Sudi halak na persea dohot nama jalu hatami taruli do siapa pasum. Atau ngaliamang pakulingi mahami. Hatahu hatami asa hubegi hupeyok jala hulahuk kami. Ai ido sulu-sulu di ngolu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amen. Daman dainang iya hatani di bata sebigiot tadi bagasan tikyon imana ninet siar Rom 12 ayat 2 songono didok disi. Jala unang gabe sarobang hamu dohot pertibion. Alai gabe baru mahamu. Dung muba pikiran muna. Asa tahu hamu manibangi lo rohani di bata. Imana uli. Nah nalasonna dohot nasudengkan. Soni mashatna. Ya judul manang tema di hita di maniguton. Ima paubahon pikiran. Perlu situ tu hita nong persatu Jesusi ikut do paubota pikirata. Ada orang seperti itu Jesusi tung masa jujud do hita memikiri akahana sugabiak, ahana suture, ahana ramun, ahana sudenggan. Ada dong persia itu Jesusi di halaman debata asa tapau bapikirata. Ya ahana tapikiri laus ido taulahon. Maloi se taulahon laus ido gabe tahaso malhon. Jala pangalahon at tahaso malhon ni laus ido nagabe parangeta. Naing manian tapatudu nadenggan marhite pangalaho manang parangeta. Songon hinalomohon ni debata. Alanido adong dua songon ipola nabuy tiyo potta pahusor-husorota jalapia potta derohatta marhite hatani debata di hati haon. Na berjurus hali ima asa unang sarobang hitana persea doho jolma pertibion. Unang sarobang lapatanna unang saruba be unang tudos be. Unang tarokon emena di gagatursa. Ia songoniak kadongata basongoni matong pikirata. Dang basongoni damang dainang. Ikut do tapaturu pikirata pikiran na maruba. Songon hinalamohon ni debata. Napaduahon asa tahu hita manibangi lomo ni rohani debata. Tabahat di pikirat tahi. Tasurahon. Tapamasuk di pikirat ta. Aka ahado na hinalomohon ni debata. Buta jaha jujud di Bibeli asa tung taboto. Dia do hinalomohon na dia naso hinalomohon ni debata. Asa matong tapeop akan nauli, akan nadenggan, akan natigor, na hinalomohon ni debata. Tabay may dipikirata, dirohatta, asai gebetaulahon. Dabang day nang alanido, disosoy debata hita. Tatiop gomos hata ni debataon. Ima
Tapa ubah pikirata gabe tu pikiran na badia. Pikiran na tikos. Pikiran na ringgan. Asa tapikir hom matutong. Lomo ni rohani de bata. Marhitei taulahon lomo ni rohani de bata. Asang ulut taon boy gabe pasu-pasu tudong atta na porsia. Nang tudong atta na porsia pe. Asa boy na sida maniru hita. Asa boy na sida gabe mananda Jesusi. Jala majalo ibana gabe Tuhan jala sipaluari na sida. Marhite parbue ningolutta. Asa tung marsangap debata jala ngolutta pe gabe hamuliaon di debatatta. Martang yang mahita. Maulay ate madiho aliyamang siya ng sikop hubigi hami hatami. Hami tutu nang porsia tuho sonjol manong gabi yana kommu. Asa matutu aliyamang hubau hami pikiran nami. Mamikirhon akan abadia. Akan naringgan. Akaha si nalamohon ni roham. Merhitei hami pe gabe merparangan naringgan. Asang ulu namion gabe pasu-pasu turungan nami. Jala gabe hamuliaon di warmu ali di bata nami. Di bagasan Kristus Yesus martangiang jala mandok muliati hami tuho. Amin. Muliati minamuna mandainang selanong sikop di bihamuna hatan itu hatta di bagasan hati haon. Tuhan Yesus mamas-masuhita saluhutna. Sape to napajupay tamuse di minggu nanang roh.